Salamu alaikum m mabihi musulinima. N yɛn zanila kpe ŋɔ ka tin ya lahibali pariga, lahibali nyaɣisili kadama chuɣu goli ŋɔ puuni Kobirana yaa yihila sinii palli na ka di nyɛ musulinsi filim ka boli li Baaba. To di zuɣu bɛ mi yɛn niŋla luɣa ata maa mi chuɣu ŋɔ maa holidays beni 20th, 21st ni 22nd nyɛma Silver Bird Cinemas ya Accra, SG Mall, Kumasi, Bernard Grill, Tamale. To di zuɣu ka n yɛn bɔri ni n zani kpe ŋɔ ka yɛli ya ni dindali maa, chuɣu dali maa, di zaŋ ya niŋ diɛma. Chamiya ti nya Kobirana o ni niŋ binshɛɣu sinii maa puuni ni actor shɛba o ni zaŋ niŋ sinii maa puuni. Di tumi ni a maŋmaŋ chaŋ nti nya m-pali a nina. Di yi pa lala, so yi yɛn lihi li ka yɛla o ni ti ti lahibali maa pa n-deei o tim puuni. Silver Bird Cinemas, Accra, SG Mall, Kumasi, Bernard Grills, Tamale. Di niŋ a maŋa 20th, 21st, 22nd kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ luɣa ata shɛli ni yɛli ŋɔ nti lihi sinii maa Baba Ramadan movie maa n-nyɛ binshɛɣu din be di ni. Kobirana o ni naai yɛlli kam. Mashallah, Mashallah, Mashallah.